Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat kan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Alang arudan, intay man bukikitan ti surat ti maysa kalaping tayaw, naglingay di tinaga na Kardeng iti probinsya ti Kirinao. Kastoy man ti surat ni pagayam tayaw Kardeng, ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amen, kablaawan kayo man amen dramatista ti Lady L Productions. Ken amin ay nakakadwayaw Mang Bianong. Ilingad naklakuman itinagan Kardeng. Sipod pa'y baruak dumdumngig akaon iti daytoy makaparayaw programa yaw. Itakat makunan nga danidad ko, ngem itamot naadaanak iti parikaut. Kastoy man ti Rogina Mang Bianong. Maluman bakit? Ayan ngay ni Ray. Kunana maut amapanlaang iti ayan ni Greg agayim na. Anya, mapan naman din kasangaw jay sanger agayim na. Hintun kuan, agbalin meten nga artek di anak mau. Saan ba't siguro? Sigod mo tasang sangun na dagiti artek agagayim na. Ngam saan ba't nga umininom ni Ray? Di na saya at inaklangan suruten di anak ta. Ay so saanan, ang mga noan niya pa'y ti panunutan dagiti gagayim na, numapan mo surut-surutan. Kantsawan dan tukit din. Alangan mo't abay-bay anta di anak ta Naurayan talaangan nga ginga iti madamdama. Ngam do saan tama uray nga ginga iti panaturugan, isunton ti panang surot mo kankwana. Dua talangan nabati dito'y ngagsangsanga, Ray. Di ka matpulos timim-tim iti arak. Mamakak nga main. Ang mga nagbalinak tumutin asangar no ramanak ti arak. Advance ka mag-isip, Ray. Kasano ko ba nagbalin ka ngay asangar kat? Ramanam lang, mat. Sige, kita. Mabit lang, Ha? Oh, alam dito ita ramanam. Basit lang timbok-bok ko iti shot glass. Ang Greg. Sige, matan gumurak no di malang na ito Anya? Alam mo, dito lang manginom kan mangtilmon matan tikwam. Sige, matan palag na ka maggayam nak. No saan mo ngayon naman dito kaya't asawan dito saan ka napudno agayam? Kunakno saan ka pa'y lang agaway ta suruten ka kuman iti ayan da Greg. Agure ka. Naginom ka kaday? Agat arak ka nga bain? Tatang. Pinainom nak ni Greg iti dua tagay.
Pero may pa nagkudkud ko, napilit mo. Iso adya ko na pagkudkudan tatang. Ay sos, rinugyamutan. Delikado. Ha? Apay tatang. Madipot ita. Saan ka na sumangsangokin ni Greg? Amumatan ti kinasanger jay anak ko. Sana balay. Tajakton patgan nga oray kanak iti inumag tatang. Rumbang laeng Song at talaga da jay Greg. Iso da jay. Konsumisyon damutan ni jay balay da. Kung naklakit din, saan mo nga ulitin ti sumanga, oray? Awan mat nga minti maaramid na malpasan dagiti trabaho. Iso nga mayak dito yun Apag isaw, mangyig ni Rico, itipulutan tayo. Ha? Ay, da kayo lang taginom, Greg. Umayak lang makisistorya ka da kayo. Anya? Sana magpalin Danggayan na kami mo't Rey. Tropa da ka nga rod. Iso danggayan na kami nga rod, nagsasangaw ti tropa. Ako, agawid aklangan na, giinom kayo gayam. Ay, madimot panawan na kami latan. Kaya't da ka nga rod akasangaw, ng panawan na kami madgayam. Saan kumamadakas Dito'y kalaeng, oray, saan ka na sumukmong? Kung nagtumot ngamin kan ka, kita kat naramanamon, inimas mon, Ray. Oo nga raw. Mayat gam ti arak. May mayat pa iti arak ng ti adan nubya na. Naku namon, Ray. Nay, awanan ti karga da iti buti ti arak. Naibusa na. Isong awanan ti karga na. Awan ti serbi da ito yung abuti Idisum lang, tayo lakok to ije gumagatang iti bote kan plastic. Ila kong pailaan. Ba't takakit din Binitak mo matin ti bote ti arak dito, ulam, Ray. Awan niya. Kabalam ti inaramid ko, Greg. Agpatpatinggakan sa langmat itiin inaw. Ay, awan. Kumapoy kayo amin na kain inom ko. Agdardaran ti ulam, Ray. Bayang magdara, tadyak mat ipatay da ita. Hala, inom kit day. Kalaat ti panagbalin ni Reng anak ko Martek mang bianaw. Saan min aman anawa kini bakit ko, no dayte rumwar pang sumangaw kadagite gagayim na. Tirigat na kat pasakitan na ti bagina, no dayte mabartekain. Kaya't nasiguraw ti agpakalaeng iti sangwanan dagiti sangar agagayim na, nukas jay amabartekain. Pagtripan na ti bote ti arak, nga ibitak iti ulo na mangbianaw. At dayta, nagasa kung ti agdardara nga ulom, Ray. Kastalatan akanayon tungkal mabarteg ka. Nanang. Kaya't mon sakit na iti mabibiit amatay. Ninanang mo't. Kasalaw, katkaslag pakpakamatay kaan. Ibagamlaang no kaya't mon ti matay. Ay, saan mo't ananang? Nagmayat to pa'y tagbiag kan aginom. Ay, anyan, tanagbalin ka mo't namambartag. Kaslasaanan asi kaniray nga anak ko. Agbaliw to pa'y ti panawag. Taon to kit din, ti saan ngagbaliw nanak. Nagmayat to pa'y taginom iti arak. Anak, pangasim. Saan kan amapmapan iti ayan dagiti sanger agagayem mo? Nang ro na dayjay agreg. Nay, kaslay bagbagayo na makibrekak iti kastakit na yun nanang. Naragsak akad kadwak dagiti gagayem ko. Iso didak kung mga paritan Amapan sumango kadakwada.
Ay, awan, lakay. Uray kas ano ti panakis ariitak ni Ray. Di nakipangpangag. Sabsabali pa ikit din ti panagrasrason na. Makapaungat. Basol dagiti gagayim na daytoy. No saan da ko mga insungsong ni Ray? Saan kumamot ang nagbalin nga artek? Okay lata kumamot nga aginom ngam tirigat na kat dangran na mo ti bagina no daytay makainuman. Bakit? Ay maamakaklakay. Kakaasita ng panakilkan ko ana. Ngam isunsamot lamis mo ti mga raramay tapno bibiitan na ti tumangad iti barsa nga. Greg, siya kon ti makisarsarita kang kabarok. Di mon awisen ni Ray nga anak kaw, no daytay uminom kayaw nga gagayam. Ha? Tata? Nakita yung mat siguro ti aramid na iti bagi na, no daytay mabartekan. Iswasapay la kuma, tadiyon awisen di anak kaw. Tata Kardeng. Da kayo ti papasulag, no maisagmak di anak kaw. Iso ano adda ti konsensyayo agagayim na. Di yun awisen ni Ray. Kasano no iso ti umasidag kada kami, tata? Ibagayo nga imbagak Tanodangran naman din ti bagina no mabartek. Da kayo ti papasulag. Nagrunakin ka, Greg. Apay nga, didak mo tinawawisin nga uminom, Greg. Sa anak mo tanangaw, tapno liklikan da kakasangoy. Kanayon tupay agdigusak. Saan nimot nga imbaga anaangot ka, Ray? Apay nga rod nga, liklikan dak mo tan. Kuha nga men, pasensya ka niyam. Kinasarita na kami ni Tata Kardeng, saan da ka kanon nga awisan? Anya? Pinati mo, timbaga tamak? Pasensya ka na talaga. Nagamak-kamot kami nakadwa no, mabartek ka. Adula amin. No, kayat yaw, syakti gumatang iti inuman tayong arak. Ada kwartak dito kahit. Mabit lang, tayo gumatang iti pagsangwan ta. Oray, duwata lang nga uminom ita, Greg. Saan ka na nalapdan ng minom, Ray? Nagmayat nga rod, tayo uminom, lapdan na kitdain. No, amok la kumana, imas gayam ti arak. Hindi pa ila kumarinugiyak ti aginom. Anya? Nay, ibukbuk mo na aday ta maudi akargat isang sangon ta. Para kang kaday ta. Oo na. Awanan ti arak. Awanan ti sir-sirbe day ta botelya. Mabit lang tayo pan ko iti pagikabila niti bote. Ay, san mo nga ikabil ije ayan dagiti buting awan kargana. Ba't git din? Anya? Panagnagaman na malalaki ka? No ka ba alam mabatakan day ta buti ti arak di daulaw? Ay, madi, Ray. Oray na kayo numak. Sanak ba't nga guyong tapno aramidak day ta? Ay, awan. Takrot ka magayam. Imun una ka pa nagbalin asar ngam siya. Ngam di mo magayam kabalan. Nga ibutak day ta buti ti arak di daulaw. Awan. Lang, matiman. Nanay, apingay nga inalamat yung tibote ti arak. Ibutak ko di daulaw. Anya? Ay, sana. Pangasay, di mararamidan tayo ta. Aglinipatan nga gayam no aramidon tayo ta. Ay, nervyoso ka magayam, Greg. Sige nga ram. No di mo kaya't nga ibutak ko di taulaw. Kitam ti aramidan ti malalaki. Wan? Tapno saan ka nga agbalin a binabae. Anya?
Ray! Ang bagtit ka talaga numakainom ka, Ray. Kinaaman, ang dardara ba ng day taulaw mo? Ang sardang tulat, mother? Ay, no! Sakit ti ulo ka, atao. Imposible mo't nagsakit ti ulo yaw, tatang. Saan mo tadita ulo yun, tinang ipak-ulak iti buti ti arak. Agbagtit kan. Ay, na, kanayon lang arutin nga ibagpag-amay, asaan ka nga uminom. Ngab, sige ka matlagta, sige. Anya ka din ti kastangar aramidam iti biyag mo, Ray. Madamdama, madadaalan ti utak mo iti kanayon apan ang betak mo iti buti ti arak di taulaw. Agbagtit mo na talagan bakay. Aramid ti agbagtit ti aramid na. Agpakalaing kay ti kunam. Ngamday tamot bagay ti dadailam. Di mo pa ilay baga no kasapulam ti 2 por 2. Taison ti tirkukan ka nga ipalit mo di tabag bagay. Diyos ka. Maasyan kami ang makaluksaw nga agasawa iti aramid ti anak may mangbiyanaw. Tunggal makiinom, agawid nga agdardara ti ulo na. Saan ba't ang mapagkadkadan dagiti gagayim na, ta iso amismaw ti gumatang iti arak nga inumunda. Iso nga oray kasarsaritak dagiti gagayim na, adidan kasangsangaw, kat awan latta ti maaramidan da. Ang sasango tayo man inton rabi, Greg. Anya? Kailiw kayong amino nakasango nga uminom kahit. Pasensya kan yung adda ti papanakinton rabi. Nay, papanam nga Kuha nga men. Basta, adda papanan men. Ay, sos, kaya't naksalaliklikan ka. Alibay mo lang, dayda. Ni isan man, talagang adda ti papanak. Malang araw. Kababain mo't pilitin ka kit din. Pasensya ka na talaga, Ray. Mas dawak mo't kang ka, inyam-am munak kan ni arak. Kalpasan na, si kamot lang timangya dayo kanyak. Ay, awan, di mo magayam matakdaran, idi inyam-am mong kanyak. Sabsabali mat namin ti tamakin ka ti arak, Ray. Agbalin ka mat nga, aguuyong no makainom kan. Ano nga aguuyong asasawam mo't? Tigunam kit day, di mo lang amin kabailan tar aramidag. Iso di na kahit kasangaw, tamapilwan ka kanyak, Greg. Nasayaat tasaan ka rimwar itaray. Limpyo tirabiimi ken ni nanang mau. Tawan ti pampanunutin mi amadugulan. Wad no masugatan no rumwar ka. Rumwarak ko ngam nagloko mo dagiti gagayim ko. Tadidakit din kaya takasangaw. Liklikan tak no day taawisag itang agiinom kami. Ray, isublim ko man jay sigod akapapalin mo. Daytay saan ka apulos at umimtibiti arak. Apay kumangay at alikodak ni arak. Kat iso timang parparag sa kanyak tatang. Madi i-break ko kit din. Awan nga ro tinasaya at nga ipainakeng ka. Iso apang nga asim, tadikan aginumpay. Anya saan nga ginom? Kanugim matang iti inom makinton rabi itatang. Anya? Makainumakmod nga orawan ti sumango kanyak. Ano kayat mo tatang? Natalaan nga intagsango nga ginom. Anya? Nagalasan ti aramid mo nga anak. Takasla awan respetong kanyak nga mam. Agasam, takaritin nakpay nga ginom. Tapno ammom ti sarsarita matatang. Aginom ka, siksika. Nataltalgad mo't lang ti panunot mi kaninanang mau. No dito'y kabalayan nga uminom. Ay katuwan na tatang. Talaga dito'y akong nga uminom. Ibusot man di arak aginatang ko. Sulwag ka, nawan ti mayata sumango kanyak. Ipunag ka, taginaw. Lakay, sinulsulong agpaison ni Ray ti umininom. Masuk kang arak. Ha, naida, kasla mabagbag tito, tagkat katawang agmaymay sa mangkit kita iti buti ti arak.
Ay na, nagmayat nga arabisan ti Diyas kay gapo iti na. Binagtitan ti arak. Naibos ng samot tan dyan inuman na lakay. Mabit lang, tay nakalaan jay buti ti arak. Yadayokon ken kuana. Amuklatan ti sumaruno nga ramiden na. Malaking kaharudan sakbay ang mapanunot na pidutin dyan buti. Mutoy day taabuti ti arak, Ray. Abay nga lang niyo kukwak day tao, itatang. Amuklatan ti aramidem. Isu nga itid mo kanyak day taabuti ti arak. Ay, manjak. Kukwak nga ro day toy. Ray! Ay, husto na nako. Di mo ipangorday tabuti iti ulom. Ay. Naimbagtasaan ang nabutak. Ulitak man, barang mabutak. Ay, nakalandahan ko saan. Hustaon! Di mo ni ipanguri ti ulong ti buti. Patanak, tatang. Di mo agawan ti buti. Ibatak ko nito ulaw. Ay, ikaw. Saan ka manawa? Abay, dinalog lang matan, tatang. Ray, anak ko. Huwag taldakan. Kaya't mau, tapunguin ka pa'y. Tapno di mo madangran day taulaw. Anak ko. Ski ka. Nakutugat day tautig mo. Aguyong ka, Ray! Daytoy ti parikot may itang agasawa mang biyanong. Kanayon ti panagrikyar may ken ni Ray nga anak may gapo iti aramid na. Maamak kami nga amangan no, makaala iti sakit na, iti kanayon na panangdangdangran iti ulo na, no kasdya anabartekain. Kaguran na una iti bote ti arak nga awan kargana. Iso pag-aayat na may bittakan iti mismo nga ulo na. Anya nga tati kasayaatan nga aramidan may mangbiyanong tapno agbaliwan ti anak may. Iwanwan na kami kuma. To'y pagayam mo, Kardeng iti probinsya ti Quirino. Adaw, kadagiti tattao ti agin inom iti arak. Awan ti pilpilyon na daytoy, baknang man kan marigrigat, kat agin inom iti arak, kat tidaduma na igumunan iti daytawi. Iso nga adaw ti agsaksakit, kan matmatay gapo iti nalabas panaginom iti arak. Pagayam ko Kardeng, nagbaligi ka na ng kumbinser kadagiti barkada na, asandan nga awisen nga uminom iti arak, dayta anak mo. Iraman mo mutayin dagiti istor, dita ayan yaw, sandan alaklakwan. Ilawlawag mo kadakwada ti epekto ti arak, dita anak mo, tapno naan anaya sandan alakwan. Kaya ni gunam-gunam mo ti disiplina, dita anak mo. No ti may sa tao kat adda disiplina na iti bagina, kabailan na kontrolan ti bagina asaan nga uminom iti arak, no diket urnungen na laangayon ti kwartana. Mangsapul ka iti mabale na pakakumikuman na tapno may baweng ti atensyon na iti may sabanag, ket mapukaw iti panunot na nga uminom iti arak. Kang runan na may baweng ti imatang na iti presensya ti na marswa. Alright! Ala! Kastamanayin papagayam, aging gangay ti sumarno ngayon tayo panagdadanggay. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!